Sali zot tou! Nou pe partaz nou reset spring roll an kreol morisien. Vwala bann ingredian ki nou pou servi pou 50 spring rolls. 50 spring roll sheet, mwatie enn tili chou mwayin, enn karot, enn piman ver ase ki opsionel, 500 gram poule ki finn kraze, enn gro kouyer lasos zwit, enn gro kouyer lasos soya, vedir shaw, dipwav an poud, 5 gro kouyer lafarinn, enn gro kouyer lapat lay e zinzanm, enn ti kouyer garam masala, disel e delwil. Koup lichou, lav li e egout li. Mintnan plis karot, lav li e rap li grosierman. E la, sof de gro kouyer delwil lor dife mwayin, azout poule e mwatie ti kouyer disel. Mintnan, azout enn gro kouyer lay e zinzanm, enn ti kouyer garam masala. Melanz li e les li kwi pou anviron 4 minit. Kraz poule avek enn kouyer pou li vinn an peti morso. Sof enn gro kouyer delwil lor dife mwayin, azout lisou, karot, mwatie ti kouyer disel. Mintnan, azout dipwav an poud, les li kwi pou 30 segonn. Bes dife net, azout poule, enn gro kouyer lasos zwit, enn gro kouyer lasos soya e piman ver ase. E la, melanz tou e les li kwi pou 1 minit. Melanz 5 gro kouyer lafarinn avek mwatie kop delo pou fer enn lakol. Plas enn kouyer filling dan enn kwin de spring roll sheet e tourn li kouma pe montre. E ou sel li avek lakol lafarinn la. Mintnan, zot kapav friz li ziska zot pou servi. Kan zot inn pre, frir li lor dife mwayin ziska li vinn maron dore. Pa bliye like li e partaz sa reset bien sinp la. Mersi e a la prosenn.